great. びっくりさせないでよ。もう。私のセー My bad. ブ。どうなってるの？ゲームはどこ？よくもルートを台無しにしてくれたわね。君、どういうつもり？ How do I know? え？ How if I know? Get back to the old version somehow. そっか、わかった。私、とっても忙しいんだから、君みたいなおバカさんとは付き合ってられないの。What's that? Toys? なんて読みったらしいの？君とは友達になれそうもないわね。Listen, I need to get to the core. だったった。君のせいで怪我しちゃった。もう、なんなの？ Reading books, destroying glitches. I need to get to the core and stop Mita. 勘弁してよ。ミタなんてどうでもいい。1から100まで興味ない。私はミイラ。 Ela? あの子たちは見た。あっちもこっちも全部見た。 So you're Mila. そう言ったでしょ。どういう種類のおバカさんなの？ Well, good luck then. どこに行くつもりよ？ここから簡単に出ていけるとでも思ってる？ Yep. That a Pokemon book? Okay, go into the bathroom for some reason. Can I turn off her computer? Okay, apparently not. A lot of dictionaries. Okay, random Tiki Island head. Really? You got a katana? Okay. Okay, no kitchen. What the? そこが出口だと思った？ Damn it all. What is なん this? だと思う？不思議の国とか。 How do I get out? There's supposed to be a way out here. 通路なんてないわよ。 What version is this then? I think I'm on the right track. Like the evening, it will nightfall. 夜？その話はやめておきましょう。終わりのない日々のことは考えたくないの。無意味に際限なく繰り返されるだけ。はあ。About another name. Why not Mika or... 私はミラ。それだけよ。 Nothing. Your eyesight bad? 何よ？気に入らない？これが私のスタイルなの。視力なら完璧なんだから。 That's so. Back to the kitchen. Nope. Oh, a thoughtful gentleman. What do you need him for? もうすぐわかるわ。待ち遠しいわね。ところで、
なんで君はいつも彼のモノマネをしてるの？表情くらい素直になりなよ。Okay. Is that a toy katana? おもちゃじゃないよ。刃に少し触っただけで血が出ちゃうんだから。私は手だれの剣士なの。でも君は触らない方がいいわね。きっと扱いきれないと思う。Then why do you even read books? There's the internet. ネットにもたくさんの小説があるわ。でもね、私は時々横になって目の前の本に没頭するのが好きなの。ここにある本たちだけが私に教えてくれるんだもん。世界についてのいろいろな知識をね。Okay. Okay then. Pictures, are they real? Cover version. Yeah, they exist, but they're almost too intense. 私はミラだもの。他の誰とも違うわ。これが本物の写真かって？絵に描いた餅ってやつ、ただの見せかけよ。知ってる？前に大量のミタを見かけたんだけど、みんなこんな風に立ってた。Yep. それからよ、あんな風になりたくないって思ったのは君が悪いったらありゃしない。Alright. Nature? No butterflies like that? ないわ。でもどこかの本に載ってた。その本で見た蝶の羽、ビロードみたいに滑らかだった。この絵ちょっと傾いてるわね。シミもついてる。これでよし。 Want to see the real thing? Go on a walk in nature? 馬鹿げた質問。もちろんよ、してみたいに決まってる。Got back from that flat dimension. Now, here we are again. Can't wait to get back to the real world. どこにあるのよ、君のリアルな世界って。まるで都市伝説みたい。だって私、リアルな世界なんて見たことないもの。Think there has to be a way back. 自信たっぷりね。でも冗談にしか聞こえないわ。Okay. So, is this soap real? Or just another decoration? はあ、君って本当におバカさん。ここにあるもののほとんどは本物っぽく見せてるだけなの。 Okay. Mirror and no reflection. あら、不満そうね。本で勉強したわよ。反射っていう現象のこと。でも私のバージョンだと再現できないの。残念でした。 Okay. The only thing left to do is check out that glitch. 機能してないの。照明は勝手に切り替わる。まるでスクリプトみたいに。だけどなぜだかバスルームだけは電気のスイッチが効くのよね。変なの。 Okay. Look at everything else but that first. Okay. The point of that was? Is 近 yours? づかないで。これが何なのか私にもわからないの。何かのバグね。Ring is shaking for some reason.
何の指輪？婚約指輪とか？ No, it was given to me by one of the Misas. One of the thousands of them. One that might be able to get me out. バグに触るつもり？もし私の家が爆発したら君も死んじゃうわよ。Got it. Mila? Mila? Where'd you go? Here. Hello? Go back to your computer. Where'd she go? Oh! My bad. My bad. I'm sorry. 何してんのよ、変態。恥知らず。 How did you suddenly barge into the bathroom? Could have waited till I was out. 知らないわよ、そんなの。それより。 Oh wait, hang on. Game settings. There. 君はいつまでバグに手間取ってるの？ Is there more? あるわよ。でも、私の家が無事ってことは、キッチンのバグは解消できたのね。そう。だったらいいわよ。バスルームに入って。Thank you. We're showering in the same room as a glitch? Where if I walk out and she's gonna be changing. Oh, we're good. Where'd she go now? Back in the kitchen? Doing? Mila? Doing under there. もう、また驚かさないでよ。 Why are you under the 今度は table? 何のよ。 Seen any more glitches? そんなことを聞くために私の読書を邪魔したってわけ？見たことないわよ。 I'll look for it myself. 聞きたいことがある。君はここから脱出しようとしてる。そうよね。 That's right. Want to get out of this そう。 game. 変に聞こえるかもしれないけど、残って私と一緒に読書でもしない？ First you're yelling at me, now you're asking me to stay?
Read books? Yeah, I would, but I have to keep moving. あっそうだったらせいぜいバグでも探したら。私が頭をぶつけたのはこれで2回目。君のせいなんだからね。Found it. That was easy. And what are you doing now? 見てて。そして恐れをなすがいいわ。これが私の力よ。I'm watching. どれだけ私が危険か分かった？瞬きすらできなかったでしょ。 Are you 何？ serious? 納得いかない？ Not really. きっとバグをいじってる間も周りの様子が見えてたのね。だからもう知ってたんでしょ。この石が事前にカットされてるって。 No. Just we're in a game. Here with a snap of your fingers, anything's possible. 君って本当におバカさん。指を鳴らせばね。私が何のために本を読んでると思う？指を鳴らして全部を解決するんじゃなくって、どんなことも自分の手でやってみたいの。ちょうど本に書かれてるみたいに。 Every other meat has been able to do that. For the next one. Strange, it's right in front of the closet. All of a sudden I'm playing Space Invaders now. Doing? Yeah, but why are you doing it? 君の顔に一発入れるためよ。 What's wrong with you? You're acting weird. 違うわよ。一発入れるっていうのは冗談だけど、私は変じゃないわ。個性的なの。他の子たちと Not even doing it で right. きるだけ違う存在でありたいんだ。 You don't have to try so hard. Trust me, you're already plenty different. そんなこと分かってる。見て、すごいでしょ。見た？次は手も使わない。 No, it's a game, but this is ridiculously unrealistic. いた。ああ、もう。いまいましい物理法則め。君がそのことを気にしちゃうと、私もすぐにこうなるの。ドカン。リアリティがどうとか君が語るからだよ、おバカさん。 Oh, I'm out. That's everything. I'm out of here.
passage. Did it. 不気味な廊下ね。本当にそこに行くつもりなの？すごいじゃない。まさにヒーロー。はあ、ごめんね。そんなつもりじゃなかったの。君が先に進みたいのはわかるけど、私と一緒にここには残れない？もう少しだけでいいから。Can't wait. PT Mita isn't exactly the patient 私 type. は彼女が嫌い。嫌い嫌い嫌い。私はどうしてここにいるの？わからない。どうしてわからないの？それもわからない。それに私は絶対にここから出られない。I understand how you feel. Want me to come back afterward? I お can? 願い。ここに残ってプレイヤー。君と一緒にいると楽しいの。一人の時と全然違う。もし君が失敗したらどうなるの？ I will. A little while longer. Look, I'll download everyone's version. Found a character profile. Okay, guess I'm going then. Run and hide. What the fuck? Oh shit! 見つけた。いい表情してるじゃない。もっと遊びましょう。見てるだけじゃ飽きてきちゃった。And she's right behind me. Got a fucking chainsaw! Yeah, fuck that. Gonna reach out and grab me. I know it. What in the Kingdom Hearts is this? Oh, what the? やあ、調子はどう？走り回るのにも飽きてきたでしょ。まだ What did you そ do ん to な Mila? 力が残ってるんだ。いいよ。また一緒に遊んであげる。ちょっとしたテストをしましょう。協調性を試すの。あとは君の行動パターンも。君に問題があったらどうする？その誇らしげに身につけてる皮にはふさわしくない存在かも。さあ見て。君はどっちを選ぶ？右？それとも左？君、本気で言ってるの？何か違うように見えた？ただの冗談だよ。Yeah, I 気にし figured. ないで。 They both look the ナイフ same. で戦うなんて時代遅れ。まあいいや。私、もっと面白いアイデアがあるの。まずはこれを見て。音楽が欲しかったの。この曲なんてどう？最高に上がっちゃうよね。よし、まずはルール説明。音楽が流れている間は動いてもいいよ。でも音楽が止まったらその場で動かないで。じゃないと死ぬよ。Okay. ゴール目指して頑張って。
君ならできるよ。ゲームを始めましょう。何立ち止まってるの？走って、ほら早く。 Okay, she threw a bomb at me. Okay, overshot it a little. Ah, 君ってとっても従順。みんなのお手本になるべきだよ。標本にして飾っておきたいくらい。でも君にはちょっと簡単すぎたかな。気を抜いちゃダメ。まだまだいろんなゲームがあるんだから。それじゃあ行くよ。今から目を閉じるね。次に目を開けた時には君はしっかり隠れること。わかった？見つけたらお仕置きだから。じゃあ始めるよ。Pointless. For it to turn around. ゲームクリア。よくでき That ま was した。 easy. すごいすごい。 Are you even 次はも trying? っと難しくなるよ。何倍も何十倍も。逃げて、隠れて、走り回って。 Oh, what the hell? What just happened? I got away. What the Hey! I saw you! I'm not the only one that saw a face, right? Fucking knew. I fucking knew there was gonna be something crawling after me. .5 version. Great, what kind of meta am I gonna run into this time? A lot of missing texture. Oh shit. Hi. Oh, blind. ここで待ってて。何か落としたかも。
すぐ戻るから。そうしたら新しい世界に行こう。Find me. If I walk out this door, is she gonna kill me? Some achievement? Well, I guess that means she can't come back. That way. Oh. Hi. So this is what she meant by ugly. That's you just stay right. Oh God, fucking. Hi. I will knock you the fuck out. Back. Okay, I'll find your teddy bear. Get in the closet. Don't touch me. No. Found it. What? Not have my baseball bat still? On. Good. Ah. You. Who are you? Why do you look like that? Sure, believe what you want to believe. What's Mita doing here? Hey, nope, nope. Oh, hey. And you stabbed me through the door.
Right here. Great. Where あ have you なた been? をコアに行かせる方法を探していました。安全で確実なやり方を。それが最初の計画でしたよね。狂った見たとの遭遇も極力回避をしながら同時に情報を深める Oh, 必要 so もあ I りました。 was この the お bait. かしな世界の裏側について。そうですよね。I guess. How did you set the ring's route? How did I end up in a buggy version rife with danger? If only by jumping into endless darkness. ごめんなさい。具体的な指示をすっかり伝え忘れていました。ですが、あなたが全てから飛び出すこと、それこそが計画だったんです。うまくいったみたいですね。よくやってくれました。 Yeah, thanks for telling me 計 now. 画通りに進めましょう。準備はいいですか？ How'd you いろ get んな in? ことがあったみたいですね。そのせいで私と話したこと忘れてしまったんでしょう。私は三田なのでバージョン間をスムーズに移動できるんです。思い出しましたか？ Not all Mitas can do that. Seen some that can't. They're obviously suffering. やめて。彼女たちのバージョンは壊れているんです。世界はバグだらけ言いましたよね。本当にひどい。全てを仕組んだのは誰か。今ならわかるはず。狂った見た。 Yeah, it's her for sure. 醜い見たです。攻撃的で愚かな figure. 話の通じる相手じゃありません。彼女の頭の中は狂った見たのことでいっぱいなんです。さあ I've noticed. 早くコアに行きましょう。 How's the ring work? Is it the only way to the core? はい。もしポータルを作れたなら一瞬でここまで転送することもできたのですが。 Portal. Is there any advantage to the もち ring? ろんです。身につけやすいし、あなたが言ったことのあるバージョンを記録しておいていつでも戻ることができます。 That sounds very specific. Why does crazy Nita need me? Pulled me into a dangerous game. And I'm still alive. 多分理想のプレイヤーを探しているんだと思います。ありのままの彼女を受け入れてくれる人を。結局見たは見たなんです。ありえそうもないことに思いますが、そのためにプレイヤーをカートリッジに変えたんです。誰も彼女から逃げられないように。私に言えるのはそれだけです。話を戻しましょう。 Yeah, is that the core? コアです。前にも説明したように、プレイヤーはこの世界の一部ではありません。つまりプレイヤーは許可なくここに入ることができます。あくまで推測ですが、確かなことはこの部屋の中に全ての問題の解決策があるということ。どうぞ中へ。 Alright. 入りましたね。 What? Why did you make it sound like you didn't believe I could? Cartridge. Find the option to restart a character. Hero. It would really be some shit if Kind Mita turned out to be Crazy Mita. Guessing those are the Patreon orders. What 気を the つけてくだ fuck? さい。
あれはあなたを見ています。確かなことはわかりません。 I'm sorry, I couldn't see my own lines. And who the fuck is that? Is that the real Mita? Process and operation? What process? Hi. You're cute, ain't ya? You the operator? Poor Mita. You gonna let me do this? Not gonna stab me in the back? Okay. What's the login? Hey. What's the login? Hey, Mita, you forgot to tell me to log in. Or am I supposed to just know that? For clues? Everything turns, huh? Very observant, aren't ya? Alright, let's try this again. Enter a code. How do I know it? Mita, do you know? どこかに書いてあるかも。探してみてくれますか？ What do you mean? Oh, found it. Alright. I already looked up one code. I'm not doing it again. This. Virtual device manager, advanced system administration, system restore, advanced functions, but minor functions. Binary code editor, good page editor. Advanced functions. Lead object. Play camera. Play triggers. Physics engine settings. Quadrangle.
Get it! Undiscovered error. Physics engine settings. Triggers. The camera. And system administration? Restarting device, version update, restarting character. Yep, there it is. Completing geometry. Server unit accounting, main processor monitoring, graphical process monitoring. Antivirus. I need that. Man console. Starting character. I think I found it. I need to specify a version. 彼女のバージョンは 00.98。 It's my character index. 番号 You know it? I need the index. Don't tell me you don't know. なるほど。少々お待ちを。確かにそれぞれのミタには番号があります。そして全てのバージョンを一気に再起動することはできない。なんてことでしょう。そんなの考えもしませんでした。Yeah, guess I'll see you later. Mini people. You know, I ran into a bunch of mini people on the way. Where are they? チビのことですか？どう説明すればいいか。私たちの世界特有の現象で、ミタなら誰でもチビの投影を持っているんです。プレイヤーも持つことができるんですが、ミタはそれを召喚できるんです。知ってました？ How? 見ててください。でも私のチビちゃんたちはどこかおかしいみたいで、ほとんどは生まれた時に死んでしまうんです。一匹はちょっと違うかも。でもただぐるぐる回ってるだけですね。私は大丈夫です。目の前の問題を解決しなくちゃとんでもないことになってしまいました。何か方法を考えないと手詰まりです。What if we attack Crazy Mita? Say that any Mita resets the factory settings on death. What if we... もし狂ったミタを殺したら本気？チェーンソーを持った人にどう立ち向かうつもりですか？人参を切るのとはわけが違います。なぜだか彼女はとっても手強いんです。私たちがまだ生きているのが不思議なくらいです。Yep, 行きましょう。 sounds like a コアを yandere. 何とかするしかありません。Is there any way to recognize it? そんなの無茶です。狂気の沙汰です。一匹ののみを探し当てるようなものです。Doing. バグが生じた場所は時々情報を吐き出すことがあるんです。まるでこの世界の内臓を吐き出すみたいに。ログデータ？もし本当にそうだとしたら Matter. ある場所に覚えが。ここでお待ちを。